Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Huriani Tuhatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hami pangulan di huriata. Pasahatot di hamu sude. Amanami, inanami do na poso bulung. Damen di debatama di hamu. Anggiyama di haroromuna di parsaorata di obason ima di minggu letare namar lapatam may marlas niroha mahamu anggia matutu makor holas niroha dihita jala martaba-taba maakapasu-pasu di ngolutta atong tapasanga madibata di ngolutta nang songoni di parminggota di obason marhahohomom mahita sa toking. Amen. Tapuk kama parminggota, puji matuhatta, marede mahita sian bukwede nomor 125 ayat sada rodi ayat tolu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, namano palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana, sude hamu aliakka namar holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana, di hamu aliakka namar sakroha mida ibana na selaon. Las dorohaku diakka nama dok tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya.
Ale amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diulani ho anakmu na sasaday, dileko di mana humoko pami, mamorsad dosa nami satu hau pinorsilangi. Say patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsyai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami di dosa nami. Alay asa posi tuturo hanami, diasi ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tabigima de puji-pujian sian kor ina parari Kamis. Tapuji mamuse Tuhatta, marede mahita sian bukuede nomor 206 ayat 2 1 ayat 3. Sai
tuhatta tabigima hatani debata songon epistel manang patujolo ni jamita di mingguta sadarion ima natarsura di sada Samuel 10 ayat sada rodi ayat 10 asata jahama margati soring di ayat naparpudi rapita majahasa sada Samuel 10 ayat sada rodi ayat 10 songonom ma hatani debata dungi ni na Jehovah ma tu si Samuel sadia lelengo ko marsak taringot tu si Saul nang pola hubolokon asaunang beraja ibana gumonggom Israel gohima sahamu doho miak jalalau ho naing surokku ho tumopot si Isai isini Bethlehem ainung ngahupili diau sada sianak kanak na bayar raja dungi dinasi Samuel ma songo dia ma lakaku tusi ai begio ni si Saul ma beritai jadi burona mau dungi ni na Jehovah ma togu-togu ma anak ni lobu sada jala dohonomu ma laho ma mele tu Jehovah doau ubahay naro ikon pio omu huhut si Isai tu pamiliani dungi au paboto tuho manangaha si baenomu ikon miahamu diau manangise si dohonoku tuho dungi dibahen si Samuel mana ni dok di Jehovah jala saat ibana tu Bethlehem jadi tersonggot situ tu ma akasitu ni tai maju pakon ibana uhud di dok hata hademakon do na di hinarhonmu dungi ni naibana ma hademakon do lahu mamele tu Jehovah doau ubain naro manguras mahamu asa rohamuna dongaku tu pameleani dungi diuras ibana masih Isai dohot akka anakna laos dipio nasida tu pameleani jadi do masuk nasida di bereng ibana masih Eliab gabidina rohana ma ondo roha simiahan di jolo ni Jehovah alai di do Jehovah ma tu si Samuel unak ko mamereng turupana manang tutongam ni dagingna ainung hubolokon anggo ibana ay dada marguru tu parnidaan ni jolma yang go jolma rupa dona ni idana alai yang go Jehovah roha di bagasa dona ni idana dungi di jo si Isai ma si Abinadab jala di dokon ibana mamulus sian jolo ni si Samuel alai ni na si Samuel ma ibana pedang na pinilit ni Jehovah dungi di dokos si Saima si Sama mamulus alai ninna si Samuel musema ibana pe laos na so pinili ni Jehovah do jadi sangoni di dokon si Isai pitu aka anakna mamulus sian jolo ni si Samuel alai ni na si Samuel ma tu si Isai dangadong na pinilit ni Jehovah sian na sidai dungi romuse mahatani si Samuel tu si Isai holanod do aka anakmu dungi ninay bana ma tinggal do pe yang go siya pudani jalaida ma marmaha biru-biru do ibana jadi dinna si Samuel ma si Isai suruh ma mangalap ibana aidang tagamon hudul hita laumangan da joloro ibana tuson jadi disuruh mana mangalapi ibana alai terara do dagingna uli dohot rupana sorur doro di pana ilina dungi ni na Jehovah ma hehe maho miahi ma ibana ai ima ibana ayat 10 rapita majahasa jadi dibuwe si Samuel mas saham parmiahani jala dimiahi ibana di tonga tonganya kahana dungi songgok matod ni Jehovah tu si Daud olak ni sadari doho tu joloon dungi borhak masih Samuel lamulak lama songon ima sahatna mertua maaka na manangihon hatani debata nau piopsa jala na mangulahosa amen.
Tapi gema ede puji-pujian sian kor unguan ina Naomi. Marede mahita muse sian buku ede nomor 122 ayat 1 ayat 2. Jalan, oh Dewata,
Subriani Tuhatta, asa marningot majohita satokin, dia kagudang ni dosa na taula diari ng salpui, na mabaik kita dang tamabe di jolo ni debata. Alay ala para siroha do ibana, ditikyon, dilea dihitatiki, asa rohita marsoba, manolsoli, mangidu hasesan ni dosata, sian udu do sere ni roha, martangiang mahita di bagasar rohata. Alia manami parholong roha, rodo hami marsoba tua dupamu, manopoti jala manolsoli sudi dosa dohot pangalasyon nami. Asima roham di hami, se sama sudi najat dohot dosa na hubaik kami di jolom. Ala ni holong ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, namate mokop pami. Amin baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Para siroha jala perdinggan bahasa do Jahuba, lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang di bait tuhita hobar tuaka usatta, jala dang di balosot tuhita hobar tuaka hajahatotta. Songon asini ama-ama tuaka anakna, asini rohani Jahuba, yakka na makabiari ibana. Hasangapun ma di debata na nigijang. Amen. Hudul mahamu. Tabigema ede puji-pujian sian kor aduan suara narwastu. Pancarkanlah terangmu bagi Yesus setiap waktu. Berjalanlah dalam terang kasih-Nya. Angkatlah suaramu, nyatakanlah kasih-Mu. Berjalanlah dalam terang kasih-Nya. Bersinarlah dan nyatakanlah, Yesuslah terang dunia. Datang padanya dan muliakannya, dosa telah ditebusnya. Puji Sang Raja yang kita kenal, Dia jalan kebenaran. Pancarkanlah terangmu bagi Yesus setiap waktu. Berjalanlah dalam terang kasih-Nya. Angkatlah suaramu, nyatakanlah kasih-Mu. Berjalanlah dalam terang kasih-Nya. Pancarkanlah terang Tuhan
Tapuji mamuse Tuhatta, marede mahita sian bukwede nomor 137 ayat sada dohot ayat opat. Huriani Tuhatta, tabigema hata ni debata, songodalan tungulune baru di mingguta sadarion, imana tersurat di Kolose biduopat ayat onom, songonom ma hata ni debata. Saitong ma labok hatamuna, songon nasiniraan, asa boto umuna alus napatut tuganuk jolma. Songonima sahana atong rak mangidogugo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian kor ama. Datanglah ke
Tapuji mamuse tu hatta, marede mahita, sian bukwede nomor 202, ayat sada, dohot ayat 5. Uriani tu hatta, asa tahatidak koma hapor siautai, songon nahin atidak ni dongata sa hapor siau di portibion, rap madok mahita, au porsia di debata Jehovah, idoama pargugo na suhatu dosan, nama no palangi do tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya todi parbadia adorang sohabubuhan. Ido tu hatta na manaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetarpa jaluibana di hau pinorsilang. Jalatua tu banua toru dung ditanom. Na mula mangulu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul siya munde bata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani. Di si baybana paima mulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Apor saya ditod di parbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogo daging ni halak naong mate, dohot diangoluan na sorasuda. Amen. Hudul mahamu. Tabigi ma tikting nama sa dihuriata sa mingguon. Salom madihita saluhut na manginang. Tapi gema titing namasa di tengah-tengah ni huriata di bagasan sa minggon. Na parjulu ruas nataba. Mulai sadarion minggu tanggal 15 Maret 2026. Martaba ma ruas ni huriata ima keluarga ni amata Andi Limbong dohot inata Pebrina Rosiasi Tambunan dohot sada yana koninasida Geraldine Abigail Limbong namaringanan di perumahan Bena Garden Blok B masuk sektor 10 Tolu.
molorodo nasida pinangidoma asa jongjong nasida. Mungkin di marminggu pagi dora nasida mau lihat emak. Napaduahon program baca gali Alkitab di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2026 di Patupa Huriata do bekerja sama dohot seksi pekabaran Injil ni Huriata. Kegiatan program baca gali Alkitab maringanan di gereja tahun sesi parjolo masuk pukul 14 manang pukul 2 siang sahatu pukul 10 pitu manang 5 botari. Sesi paduahon masuk pukul 10 walu manang 6 botari sahatu pukul 20 sada wib manang pukul sia borngin. Nani uluhon ni sian Skriptura Union Indonesia pinangido tuhita amanginang penatua majelis ruas ni Huriata dohot akayan akonami mahasiswa na berniat mangihuton baca gali Alkitabi boima mendaftar tu kesekreatan ni Huriata manang tu amang harapan lubatoruan sebagai seksi pegabaran Injil ni Huriata. Napatuluhon PA Sekolah Minggu di hari Minggu sadarion tanggal 15 Maret 2026 di Patupa Huriata do PA Sekolah Minggu maringanan di bagas ni keluarga El Tapubolon Borutu guru ni Sekolah Minggu ta na maringanan di Jalan Pintu Air Opat Gang Impres nomor 3 Kelurahan Kuala Bekala Kecamatan Medan Johor. Anggota ni jemaat ta masuk sektor 10 tolu jala di Patupa do PA di Sekolah Minggui pukul 10.05 wib manang pukul 3 sore. Dia kadamang do dainang na adong iana kota ka Sekolah Minggu asarap mahita mendukung di ulaun PA ni anak ta Sekolah Minggui. Na paupaton permohonan bantuan dana pembangunan gereja. Tajalodo surat sian Huria GKPI Jemaat Khusus Immanuel Jalan Asahan Pematang Siantar. Ima sona laho mangurupi nasida di pembangunan ni Huria GKPI Jemaat Khusus Immanueli. Jadi di hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 tabagi hodo amplop turuas ni Huriata namar Minggu. Jalan namang ulahon manang makobasi di Parminggota di tanggal 22 Maret 2026 di Parmingguon Manogot Arian Botari Dohot Borngin sian Huriata GKPI Jemaat Khusus Immanuel na di Jalan Asahan Pematang Siantar. Namangihut so nasomal akatiting nasomal naung tarsurat di harotas acara ni Parminggota ima barita ni parhepengon ni Huriata jadwal pertangyangan jadwal kegiatan namar guru malua persembahan bunga altar dohot jadwal namar tugas nama jakor ruas ni namar Minggu di tanggal 22 Maret 2026 Buima Taida di lembaran harotas di Parminggota naung pinaradini Huriata. Akaima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan Saminggon. Dinalaho para diorohata ita manomu-nomu hata ni tuhata marid di mahita.
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Songon na hurak semanga do. Shalom. Ulate huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong do padohat di hita halak batak. Jolo tinitip sanggar asabinain huru-huruan. Jolo sinukum marga asabinoto partuturan. Atikpe amanginang naung tarsura guar nami di kertas acara tai. Alai hupatadahok kami madiri nami. Ia guar huima padita John Samuel Petra Tambunan STH MBA. Alai sotung diri puhamu MBA masterak kamanginangate. Mangala boru abbarita ido maksudna. Inang padita boru abbarita. Dainang pangitubu boru sipahutar. Kami marasal sian pangaribuan Tapanuli Utara. Jala dung tarpai mahami 10 tahun. Baru pe di palumihot Tuhatta di hamis sadada dana boru. Jala marumur walubulad dope sonari. Jala sonari makubasi hami di tonga-tonga ni Huriata di GKP Jemaat Khusus Sampali di Jalan Bayangkara. Napaduahon mula tema di amang padita PHJ Parhalado ng Majelis ni Huriata lumobi mahamu amanami nanami ruas ni Huria na mangalihon partikiano di hami buhi hita marsaor di tonga ni Parmingguata di partikianom. Sungoni majolo partinada singkat siya kami. Huriani Tuhata barita nauli di Mingguta sadarion. Imana tersurat di surat ni Apostel Paulus. Madapoton huria na di Efesus. Di Efesus biddu 5. Mamuka siyan ayat 8 saha rodi ayat 14. Efesus 5 ayat 8 saha 14. Songonom maido disi tapay hutihut. Ay nahulom do hamuna jolo, alay tiurdo ang gunwaing dibagasan Tuhani. Marparangya mahamu songon anak hatiuron. Ay nasa habasaon, dohot hatigoran, dohot hasitongan, ido parbueni natiuri. Tak kasih hamuma manang dia lomo di rohani Tuhani. Unang masaor hamu tuaka ulaun hahulomon naswada parbuena. Picangi hamu akai tagonan. Ay gari manaringoti na niwala nasida di nabuni. Gari hailado. Alay gabi patardui saluhutna. Tinoruan ni natiuri ay nasa naung dipapatar tiur main dibaheni ninnado tersunggul mahona terpodom jalahehe masyanaka namate gabe sodangan ni Kristus maho ido yanggo sahatna. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Mula disukun manang ditakasi hitan waing ganu marsada-sada. Ahado na patadahok kita. Pabuan ng gabi halak Kristen hita. Jala na porsia dito hatta Jesus Kristus. Tutu alusat tama. Buido taddaw ni halak kita. Natutuga bi halak Kristen jala porsia di Tuhan Jesus Kristus. Dada holan marhite penampilata. Dada hoen ala nabagak uli pahiata. Alay lumobi taddaw ni halak mahita gabi halak Kristen. Taddaw ni halak mahita gabi halak na porsia. Molo tapataridahoni. Marhite-hite pakkatayota. Marhite-hite ulauta. Marhite-hite ngulutta si ganupari. Di ganup akkaulaon. Na pinalumihon ni debata di pardalanan ni ngolutta.
Hurian itu hata si songonima na pinasaha ni Apostel Paulus tutonga-tonga ni Huria na dong di Efesus. Buasa tung macarikot sosohonon jala podahonon ni Apostel Paulus pangalaho si songoni di pardalanan ni ngulu ni Huria na dong di Efesus. Alus na kamanginang na mangulu dua kahalak na porsia na parjolo di Huria Efesusi di tonga-tonga ni halak na so porsia do petu adupan di debata. Mangulu na sida di tonga-tonga ni halak Jahudi na toropad do pe porsia tu dewi na ginuaran na tikini Dewi Artemis di pardalanan ni ngulu na sida. Alani i macariko do di rohani Apostel Paulus paingoton na ise do sasitong na hadirion ni akan na porsiai. Ise do sasitong na nasida di tonga-tonga ni Portibion lumubi di tonga-tonga ni nahumaliang nasida. Alania kamanginang laho patorakon laho paadarkon tu tonga-tonga ni halak Kristen na parjului. Ise nasida di tonga-tonga ni nahumaliang na di paingo manasida ise do nasida na julo jala ise do nasida sinuaingon. Alanido badido Apostel Paulus na kining ay nahulom do hamu na julo alayang gunwaing gabi na tiyur. Marhitay nang dohonon ni Apostel Paulus uju mangulu hamu di bagasan hahulomuni dangadong arah ni ngulumuna. Uju mangulu hamu di bagasan hahulomuni dang binoto hamu tu dia do todong muna. Alai maddok mauliate mahamu ala di sodangi Kristus dope hamu di hagolaponi marhite-hite barita naulii gabe di boto hamuma dia do dalan si todongon dia dalan naso si todongon jala marhite sinodang ni Kristusima gabe tartai tamu siyan hagolaponi tu hatiuron di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Artina kamanginang deng nohonon ni Apostel Paulus. Molodung do hape disodangi na tiuri na sida. Ulahan na sida do pe mulak tu hagolaponi. Oluan na sida do pe ngulunay linggoman ni hagolapon. Na mabuan na sida tu hamatean. Na mabuan na sida tu hasusaani. Asa marhite na yung dohonon ni Apostel Paulus. Nagulap doho na tiuri, dakwalan persoalan kondisi, dakwalan persoalan situasi. Alayadong perubahan di bait debata, di ngulu ni Huria na parjului, dukkon di jakon na sida, jala porsea na sida di barita nauli, na pinasaha ni Apostel Paulus. Hurian itu hata, tudos do ngulu taon, songon ngulu ni Huria Efesus na parjului. Asugari sorotu hatta Yesus Kristus. Jala disodangi pardalanan ni ngoluta. Radang taboto, tu dia do ujung ni pardalanan taon. Dang taboto dia do sitodongotta. Dang taboto aha do naik kusula honota di pardalanan ni ngoluta. Alai hinorhon ni haporsiautai. Jala tajakkon Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni haporsiauta. Gabe disodangi marohata. Disodangi mapardalanata, disodangi masaluhu ngoluta, jalatiur maparnidaata, boto ottama, attusattama, tu dia do lakkan ni pardalanan ni ngoluta, tu dia do ujung ni pardalanan ni ngoluta, dukkon disodangi Tuhan debata pardalanan ni ngoluta. Alani kurajumata doa kamanginang, dang sina jolui biau. Dangibe anggo ngolukku, dangibe anggo pangalahokku, dukkon hudok porsea autu Tuhan Yesus Kristus, hatiuron nama ngolukku, holong nama ngolukku, Yesus nama anggo tujuan ni pardalanan ni ngolukku. Idoba di doka Apostel Paulus na kining itonga-tonga ni turpuk taon, alani i marparangi mahamu songon anak hatiuron.
Maka kita bisa katakan Bapak Ibu Saudara, buyau HP mangulu di hati uroni, holan asini rohani di bata sabing do, na manunggu ausin hagulapon tu hati uroni. Alanya kamanginang, asal belam takasta daun ni huria na parjolui isi doha Kristenoni, di paingot Apostel Paulus manasida, asa di parbuehon nasida, parbue ni hati uron naung jinakon nasidai. Ilo ka Apostel Paulus nakining adong tuluhal tadda manang parbue ni ngolu naung mian di bagasan hati uron majakon hati uron na siya Tuhan debata. Ido nakining na parjolo mangulu di bagasan habasaon. Hidup di dalam kebaikan. Kebaikan berarti Bapak Ibu Saudara, hati yang menganugerahkan kehidupan bagi orang lain. Habasaonido mengajari kita kamanginang marsiatoa dohok dongata. Habasaonido mengajari kita olo mengurupi akadongata nagali di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta. Alani i muladong halak na bakol dope mengurupi longan na, muladong halak na bakol dope marsibasa-basa di perdalanan ni nguluna, sukunot tamay tohodo nang dijakoko Kristus manang nadang. Ay sarupa do manginangi, sungot sahaya nila puon nuain, dang mardiay barhalak di sodangyon. Nakotor pei, nasungod dia pei di sodangi doi. Maka hataridaan ni halak naung majalo hati uroni, patarida hono ni mahabasaoni, tuganup halak dang pola marnida isi buhina. Dang pola marnida sungod dia do status sosial ni. Dang pola marnida na pugos doi manang na namora. Alay-ala ni sinod dang ni debatangan naung marsaringar di perdalanan ni nguluna. Kebaikan menjadi ciri dari kehidupannya. Nah paduahon didok musia di tonga-tonga ni turpukon hati goran memberikan keadilan. Bapak Ibu Saudara, Dietrich Bonhoeffer ketika zaman penjajahan Nazi di Jerman, dia banyak mengkritik orang Kristen. Apa yang dia kritik Bapak Ibu? Gudang dohala Kristen lau marminggu di partikiani, torop dohala Kristen martangiang di partikiani, alai Paula so dibereng nasida do akka hajahaton. Paula so dibereng nasida do akka namasa di humaliangna. Maka Dietrich Bonhoeffer mengatakan, kita telah memiliki kasih Allah yang besar. Maka terang yang kita terima Bapak Ibu Saudara, sesungguhnya itu tidak hanya berpengaruh bagi diri kita sendiri, tapi terang yang kita minta, yang kita peroleh lewat iman kita kepada Yesus Kristus, menuntut kita supaya kita hidup dalam kebenaran Tuhan. Alani molodung do hujakon hape hati uron nasihat Tuhan debatai. Ulah honok kuma keadilan di perdalanan ni ngoluk. Napatuluho na kamanginang idok itonga-tonga ni turpukon mangulu di bagasan hasit tongan. Hidup di dalam kebenaran. Molo didok hasit tongan na kamanginang dangadong disi si palecem. Dangadong disi ngulu na marmihim-mihim. Tapar doi. Tanak doi saluhukna. Molo mangulu hita di bagasan hasit tongani. Maka jangan pernah berpura-pura kepada sesama kita. Unak ya hita marmihim-mihim. Maradok punak kadongata. Alai mari kita terbuka satu dengan yang lain. Molo hurang doau,
Ala mangulo di bagasan hasitongani dohonokku do hahurangakku. Molo sala pedongaku paingotokku do di hahurangan nai. Asabua asala mangulu hami di bagasan hasitongani. Dangadong bicarakku do hotibana. Dangadong binaboy memisahonau do hotibana. Karena kami adalah orang-orang yang sama-sama menerima terang Kristus dalam kehidupan ini. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Alania sabui hita mangulu di bagasan hasitongan holong ni roha dohot habonaroni disosoy Apostel Paulus hita. Ujilah segala sesuatu. Riko do ujion manangaha di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Asa taboto tutudui na hinalomohon ni roha ni dewata manangdang. Karena apa Bapak Ibu Saudara? Karena orang bisa saja bersembunyi dalam kebaikan. Orang bisa saja bersembunyi dalam kebenaran. Orang bisa saja bersembunyi dalam keadilan. Seolah-olah dia penuh kasih, seolah-olah dia penuh keadilan, seolah-olah dia penuh dengan kebenaran. Ternyata tujuannya hanya untuk mencari untuk dirinya sendiri. Alain dokon Apostel Paulus, perbueni hati uroni, uji ma segala sesuatu di perdalanan ningolum. Orang yang telah menerima terang Kristus, dia akan bisa membedakan mana yang pantas untuk dikerjakan dan mana yang tidak pantas untuk kita kerjakan. Alani perlu ikon tauji di perdalanan ni ngoluta. Urian itu hatta nahinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Sasitong na kamanginang molodung porsia au nung ngaditai tau tu hati uroni jala mangulu au di bagasan hati uroni sasitong nadang adong bihagugoon ni hagulapon di pardalanan ni ngolukku. Persoalan na najujuk terjadi akamanginang nasetaluas dupe diri tahun di linggu mi hagulapon ni. Nasitaluas do pedirit tao di taluhon hagulaponi. Natape sa sitong na dang buy taluhonon nay alanong dihita miyan hati uroni. Alani di do Apostel Paulus naking itong atong ganiturpukon. Unang marsaor hamu tuaka ulaon hahulomoni. Terang tidak akan pernah bisa bersatu dengan gelap. Gelap tidak akan pernah bersatu dengan terang. Dan di mana ada terang Bapak Ibu Saudara, di situ kegelapan pasti akan tersingkir. Alani tajamot to dirita, tajagahon ngoluta, asa holan sinodang ni debata, mian jala maringan di pardalanan ni ngoluta ganup marsada-sada. Ay dok, ganup akka naung tiuri patardui saluhutna. Hidup kita telah diterangi. Tidak ada lagi yang tersembunyi bagi kita di hadapan Allah. Dia tahu bagaimana kita. Dia mengenal kita, dia memahami kita. Nuaing naikusul honota, mampukah kita selalu terbuka kepada Allah dalam kehidupan kita? Atong molosongoni duha piak kainang damang dainang hinauli ni ngulu na di bagasan hati uroni. Sungod dia mahita. Asabuy toktong gabi anak kati uron. Sungod dia mahita. Asa hati uroni toktong mian di pardalanan ni ngoluta. Jalabuy ta pataridahon hati uroni. Marhiti-hiti pardalanan ni ngoluta. Hulok kami sada ilustrasi di doksong. Di sadatik kimulak masahala kamatas sa luar negeri. Jala dibuang mahadiah tu inatana sada jam tangan. Dung dilehon ni pitorido inaton, daw na ho sa luar negeri hola mabuat jam tanganon ninna. Alayro amatay madok, adong do istimewa ni jam tangan ni, idoban na hutuhor ninna. Istimewa niyo ninna inatay madok. Naking didok partiga-tigai uju hutuhor, boy do bercahaya, jam tangani molodung gulap jalabor ninna. Dungi penasaran ina taon pitor dipake jamon
Jala di paima sape borngin sape gulap. Di bereng dang bersinar. Ujung na marsugo na pitermuru gimana to amat tay bergabus doho hinna. Edo koko bersinar na budari supaya mai maso bersinar ninna. Wai namatay. Ujung na ala ni kesal niya matao dibuka jamon itorning di bolokon. Alayat dorang so di bolokon di bereng ma di belakang ni jamon di surat to disi. Jam ini hanya akan bersinar jika dia terlebih dahulu disinari matahari ninna. Dungi pitor di bena matao tu sinar matahari. Borngin nai dipakai natai tutudu. Bercahaya do jala tiur. Ahanang dohonon nami disiak kamanginang. Boy hita gabi anak katiuron. Boy taulahon pangalahon di hatiuroni di pardalanan ni ngoluta. Molo terpau do ngolutaon tu sinodang naboloni. Ima tu hatta Yesus Kristus. Dang tarulahamu agia aha. Molo so mardongat tonaunin na Tuhan Yesus Kristus. Dang boy ulahonot ta sautik pengolutaon songon anak katiuron. Molo tarpisa do hita siya Tuhan ta Yesus Kristus. Alay molo rosudo para saurata. Denggan molo tarap dohot Tuhan ta Yesus Kristus. Iba nama mengajari hita. Patupahon ulaun hatiuroni di pardalanan ni ngoluta. Ido badiro kapostel Paulus naking itong-atongan iturpukon. Di baheninin na do. Tarsunggul mahona terpodom. Jalahehe masya nakanamate. Gabi sodangan ni Kristus maho. Jesus Kristus na gabi panodangi kamanginang. Dakko lang ngulutas sinuaing di sodangi i. Doho do tanomat tanung nga di sodangi i. Marhite-hite hamamate na. Jala haheheon nai. Manodangi sa luhu nguluta. Asamian hita di bagasan hati uroni. Jala margugu hita. Manaluhon ak kahagulapon. Diganuk pardalanan ni nguluta. Ima minggutan waing mingguletare. Ima las ni rohatta. Olo tuhatta Jesus Kristus mati di hau pinursilang. Tuat tu manuatoru. Hehe diari patuluhon. Laho manodangi nguluta. Asamian hita di bagasan hati uroni. Atong taingo mas songon nanidok na di Yohanes 12 ayat 36 di dok songonom. Bicad di hamudo pe panodangi porsia mahamudisi asa gabe anak ni panodangi hamu. Percayalah kepada terang itu selama terang itu ada padamu supaya kamu menjadi anak-anak terang. Madok mulate mahita kamanginang ay diucak di bata hita siyan hagulaponi jalamian hita di bagasan hati uroni. Amen. Martangiyang mahita. Mauliate ali Tuhan diasi dohot tolong ni roham namadok jala paingot to kami. Hagulapo do ang gungolo nami uju soporsia hami di Jesus Kristus. Alay hinorhon ni panodang nabolon ni ma Jesus Kristus. Disodangi mangulo nami dohot haporsyon nami. Gabimian hami di bagasan hati uroni. Atong patao mahami ali Tuhan. Magkanguluhon hati uroni di pardalanan ni ngulo nami. Jalabuy hami ali Tuhan. Patuduhon ni marhiti-hiti sa luhug gulmi ni ngulo nami. Porsyado hami urupammu jala dongan mo hami lau patupahon ni di ngulo nami. Pasu-pasu manang pardalanan ni Huriamon. Pasu-pasu ama nami padita pihaji parhalado majelis ng saluhu ruas ni Huriam. Asa toktong na sida di bagasan holong ni Roha. Hahipason duhog gugo na siya koy patupahon akkanaw muli ditong-atongan ni Huriam. Jalagabi marsinodang ma, sinodang mi, marhite-hite panggulmiton ni ngulo nami. Upuji hami mahuali Tuhan, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Maredde hita bukwedde 172 ayat sada tabatulu.
paborhatok kita pasahaton pilihat tatuado panidebatan tatangihom masina tersurat di Psalmen biduo 4 ayat 6 sungonom malidok. Pilihon hamuma pilihan hati goran jala marhapusan tu Jehovah mahamu. Amin tapasahat ma piliata. Saluna. Artangiang mahita, ali di bata amanami na di banua gijang, di parhatopo rohanami dos yanuduk ni rohanami, hodomual ni nasa uli bahasa na mawaliutus, di sonhu pasahat hami do pilihan hamoleton nami tuho, say jalo jala pasu-pasu mapilihan namion, asagabidalan panidangion, parsauran doho tulaun asini roha di huriam. Bain mangulunami gabi pilihan na hobbar tulomo ni roham, jala parsidohot parohon harajonmu, holong asitongan dohot hadamyonmu di sadok portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asa setoktong madok mo lihat tuho, di bagasan guar ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Maria manami na di banua gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajonmo, se saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehom madihami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasad dami, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakkon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakkon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala dipasaurhon madamena tutodi munabi.